السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Sidang jamaah subuh yang namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai to pada sukkuru maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na karena pammasena simata, engka mani mokki sipada nawariang petunjuk, baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Amagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amagi-magi nassabari salawat tamaneng, engka itu insyaallah pada ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Ilalenna atuo-tuongetta iyewe, de napaja ribaca paddoang, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Alena matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pagguruki iye paddoangeng ilalenna Korangnge, barekkoammengngi yellauwi riyasengnge kebahagiaan dunia. Jaji, de' tu namarigaga ko engka tau lellungngi lino, yang penting de' nallupaiwi akhir. Yang kedua, iya ko ilellungngi lino, tentu sining tomatoa malebbi'ki engka hadere engka aturanna, terutama riyasengnge massappa-sappa dalle. Apa iya ko iriti keadaangnge makkukkuewe sipangessi-pangessi tauwe. Engka tona tau sappa dalle, de' naperhatikangngi ro aturu'na agamana Puangnge. Yang penting naseng ulolongengngi, yang penting makkewassele'i, monri topa siha naseng itu. Nah, ini yang bahaya. Padahal konsepna agamata, narekko tu sappa jama-jamang untuk sappa dalle, nomoro siddi perlu diperhatikan, makkeda iyaro jama-jamang ijamai napurio moga Puang iyarega de'. Itu dulu. Iya ko de' nairisse yakkutanangngi. Kenri yakkutanang, okko maserro lebbi misseng iyaro persoalan agamae. Ya. Aja na okko sanroe. Salah itu. Okko agamae yakkutanang makkeda iya jama-jamang ujamai kasi sicocok moga menurut agamana Puang Allah Ta'ala. Napurio moga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega de'. Iya ko engkani informasi makkeda saba' megani unri makkutana kada, ha, insyaallah. Halala situ jama-jamang itu makanja sah. Ya. Purani risennangngi makkeda, oh, makanja jama-jamangnge bettuanna puriomu Puang Allah Ta'ala, rita siro jama-jamangnge makkeda, iya ko majjamaka akkorong kamoga wettu massempajang yarega de'. Ini penting. Aja natappa saroni yakkutanang, gajini yakkutanang. Dini pikkiriki makkeda, aja kamma naha majjamaka ko jama-jamangnge gaji ulellung, nike degaga wettu massempajang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada sahabat saya dari Jepang, apa dia bilang? Wah, luar biasa, ko Jepang majjamaki. Gaji tau lebih sekian puluhan juta gajinya per bulan. Tapi satu katanya disayangkan, degaga wettu massempajang. Jadi iya ko lino ilellungka. Tapi kira-kira ko lino ilellungi siatto kira-kira yulle manyameng-nyameng. To sukkuru ko narapi umurutta 70 taunna, subhanallah. To sukkuru e. Iya ko irapi rumah 70 taung. Apalagi ko makkeda 20 taung. Yang penting intinya musti salai lino iye. Dena wedding dena isalai. Silampe-lampena umuru'na Nabi Nuh, 950 taung, lisu matoi ri pammasena Puang. Nabi Nuh, 950 taung umuru'na, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ale malebbina Nabitta to ripujinna Puang Allah Ta'ala. Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya inilah perlu disampaikan. Jadi terkadang sini teman-teman lebih kengke hadirin, orang itu kejar dunia lari dengan sholatnya. Koi ritai, koi batena tilallungi lino, luar biasa. Dena jampangi sempajang lima wattuna, dena gaga. Iya. Lebih parah lagi narekko tau nanikmati ni riasengnge lino, iparingerrangi ni sempajannya justru malawang. Mancaji bali mi. Sempajang-sempajang mano sappo, weh, itu luar biasa tu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Ah, de tu paga to mita iya tu. De tu paga to mate lisu paccurita makkeda maga koro. Ini yang sudah bahaya. Mancaji bali mi. Iya. Nah, sehingga ko irita keadaangnge tentu bos sekali wedding matoki makkita-kita. Iyaro sempajangnge wita samanna magampang metto de napagau tau. Nagampa-gampangi tau. Lomi bottingnge de sina sempajang. Lomi acara akikah de sina sempajang. Lomi mall e de sina sempajang. Menre mi Juppandang de sina sempajang. Ini yang banyak. Nagampa-gampangi tau. Iya ko lengnge maladde nabakari. Itu. Depa nasiaga esso napurana mendaftar haji, siapa aja mattelepon, uppakku menre. Persoalan haji. De napaja mattelepon, uppana jadi menre nomorku haji. Siampuleng melona menre, de napaja sibuk persiapkan. Ini juga ada yang terjadi seperti ini. Engka tau wita ro maladde nabakari sekke'na tapi de nasempajang. Luar biasa batena maccenni mabbage sekke. Mabbangung masigi. Engka di mana-mana sedekahnya, di mana-mana sumbangannya, tapi sayang. Magi bisa cerita, Pak, biasa mate runtu. Ke biasa masigi pole pengajian, napodang panitia makkeda ro manarai ustaz ciddi mito tanggungi. Wih, subhanallah, engka patudina. Kala iye. Tapi siddi naseng sayangkan, ka mage naseng. De nasempajang lima wettu. Coba bos sekalian. Kira-kira iyaro nattuangi ni ro makkeda, engka masigi je lo bangung. Iya bangun menarana. Padahal dia tidak tahu bahwa sholat ini adalah kewajiban yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting. Ya, makanya atika ke sini teman-teman lebih kengki hadire terkait nasibawai sempajangnge. De sana marigaga tu makkalawang. Pura massempajang subuh tu majjama si. Narapi wettu loro na de toji natammetta. Itu. Mettamui mappessa HP we, mettamui lalu jama-jama lino. Nini lawi Puang Allah Ta'ala tu tammangulu. Coba. Nah, sehingga si selletta katoro kasi sempajanna ya, cica siminggu. Juma bawang. Muiru lo toi matinro. Itu metto ya, Pak Juma malunra metto tinro na ko lima Juma. Wah. Teddu pinappa talinga. Sekalinna ipodangi makkeda, "Weh, magi na jumami tu bawang?" Nasa, "Maparo yanu de sisa nalau, weh." Nah, ini, nissenni sala tau, weh, najallo toi. Te. Katoro ita massempajang kedua mi siesso. Mangriban na issa. Magi loro nasaba tu jama-jamangi. Assara nasaba paccappurna jama-jamangi. Subuh, to matakko. Tette silapi to moto. Jadi itu sebenarnya di mana engka hadire seddi tu pammase maraja itu ko yulle papole sengi sempajang subuh bere jama, apalagi di masjid. Taparake madeceng. Dan itu pahalanya luar biasa. Itu yampengi sempajang subuh e, lima sempajang natarokengi agamata, degaga cuegi appalanna sempajang subuh. Magi namake ga appalanna sempajang subuh, nasaba iya to naro sempajang ki minang marejjing. Makkuiro. Dalam konsep agama kita itu, agi-agi namega appalanna pasti tantanganna berat. Dengarkan. Apa saja pahalanya menjanjikan, pasti tantangannya berat. Ya sempajang subuh, nappaki massempajang sunna nang itu sebelum subuh. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia, lollong ise. Tania lino bawang, lollong ise. Engka bola matingka-tingka, oto makanja, yase piangkatna dua rakangnge menurut agamata Puang Allah Ta'ala. Tapi siapakah yang melakukan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah? Orang-orang tertentu yang datang di masjid, terutama waktu subuh. Di penatama sempajang subuh. Iya. Makanya Nabitta, "Man shalla subha fi jama'ah," nigi-nigi papole sempajang subuhna nasibawai berejama, "faka'annama qama al-laila kullahu." Pada ilona tu massempajangnge siwenni pol appalanna iro sempajang subuh nasibawai berejama. Subhanallah. Tapi siapakah yang melakukan? Jadi narekko engka tau tekkona tekkoi tapi nulle papole sempajang subuhna ko masigi berjamaah, itu sudah luar biasa, Pak. Iya. Pak, itu atamangnge masigi pammase topa. De nabbilang cawe tauwe, bolana pole masigi. Engka tau kasi macawe bolana pole masigi, ini tiba banna masigi. De nabbilang loppo tauwe. Mending mabbilang loppo tena lo masigi e, de nalo iya. Tapi de nabbilang loppo tauwe, de nabbilang gala tauwe, mabbilang teppe mi tauwe tama masigi. Nah, ini sehingga Bapak sekalian, magi ro subuh e namega appalanna, karena memang tantangannya berat. Sama di Mekah. Tantangan di Mekah tidak akan mungkin hilang. Apa itu? Ako macekke, macekke tongeng, iya ko mapella, mapella tongeng. Iya mi cina ciri ko lisi, wah, tania apa tu pellai. Wih, tania apa tu cekke. Te. Ina tu biasa iya ko engka tau pole Mekah, nalisu maccurita tu ri nyamenna mi Mekah nacurita, ada ko i nulle de nengka nasale hotel iye. Cebbu ka iya ko. Engka pura kawi nyamanna naseng Mekah di mana-mana ka, ih, nulle ko hotel e monro kapang. Iya ko engka tau mello Mekah sadia metto di manrasa-rasa. Ih, magi nasaba deceng. Tania deceng cedde ko deceng loppo. Makanya ko mapellai tantangan berat. Tapi siapa yang bisa melewati tantangan itu, pahalanya luar biasa. Sekali salat di Masjidil Haram, 100 pasebbu ko masigi tenapa pada-pada. Ciceng mi okkoro Masjidil Haram. 100 pasebbu ko napa pada-pada seluruh masjid. Napa pada-pada. Yang kedua di Madinah, 10.000. Sekali di Madinah, 10.000 di masjid lain. Jadi, na tiampengi ko Mekah, pellai luar biasa, ko wettu pellai. Cekke luar biasa. Sehingga mega beralasan, magi tu de mulau sappo, wai, pella paka. Teh. Jadi, tabe, mega tu tau lao Mekah kasi, oleh ni nak pejja Masjidil Haram na lisu. Karena ini tantangannya. Tapi magala mau mabalanca. Takabenni pina di bola. Aja memang nako sempajang subuh. De napada kampotta, makkeda sempajang subuh ko kampotta, namo kama pite tettama. Masagi nonronge. Iya koro, iya ko bappi te talau. Materi saliwa mani ko kata yonre pekarangan. Tette 3 koro musti sediani melo masigi, ko meki tama masigi. Ya, pengalaman saya mendampingi jemaah haji tahun 2015. Jamaah-jamaahku ya ro matteddu. Salah, salah, salah. Kamar ana hotel itu. Jamaah, "Woi, salah, salah." Kata rumah kela. "Yolo ni." Ini tantangan. Nah, oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengki hadiri. Lisu kapodaki pe makkeda taparakai madecengi, iyatu yakko engka tau taggattunni atinna ri masigi'e, makalellenni nasedding sempajanna narekko tania ko masigi napapole. Makanya orang datang ke masjid itu adalah karena rahmat Allah. Baik rahmat iman, rahmat untuk papole bere jamaah, itu perlu sekali parakai madeceng. Saya mendapati jamaah di salah satu daerah, pura massempajang issa tauwe, massu manenni bere jamaah, massu manenni. Engka kasi seddi tomatoaro naddenrengeng mani poncinna massu pole masigi. Iya ko pakkita mata, nulle kira-kira kela magi nengka lo masigi, nulle makko kiro kutitai. Saya sendiri prihatin lihat, tapi juga ada kagum. Sampai-sampai nasaba penasaran nga mitiro tomatoa wedding lo masigi e, waccinrolaiwi kisi. Massu, wattunna namassuni alena, cinrolaini koro rapi pintue, nakkani ajena, nappa engka ero siddi tomatoa makkunrai, napasangi salla, nappa nasio. Utanai ero tomatoa makkedaka, "Magi tasio i sandala'na?" Naseng, "Taddenna inakku de naisio." Makkedaka, "Siaga umuru'na iye tomatoae?" Nakkeda, "Ko de utassala, nak, kurang lebbi 140." Napodangaro. Dan memang ku ite fisikna, de naji gaga lo masigi e. Jadi utanai siro ibu, makkedaka, "Jadi turu loga masigi e?" Macai inakku tania ko masigi massempajang. Iya ko degaga appona gandengi makkalolo lo masigi e. Aji utanai si maka ko subuh nasai, degaga coyolo inakku ko masigi. Tette pangkani ko masigi. De namelo massempajang ko macai. Iko degaga amponna mappona mantara inaseng ai. Makkalolo mani lo masigi. Saya berpikir, Kak Sui, pammasena Puang Allah Ta'ala, iya ko nakennai tauwe pammase nasaba bere jama, mupekko rajinna, itulah yang terbaik menurut dia. Ko mamase Puang Allah Ta'ala na de gaga marejjing. Degaga, jangankan katanya gurutta Prof Muin Salim, makkeda iya ko namaseki Puang Allah Ta'ala isengi pakkasiwiang, jangankan makkeda naseng sempajang lima wettue, tahajud pun lebih mudah dilakukan. Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala. Tapi ko degai pammasena Puangnge, aja namuharapi mu mabbili bolaki masigi e, yengkalinga masigi e moni, mala maderrimi makkiring-kiring, takkitte'mi. Ui, lurusi. Ini apa yang terjadi. Nah, oleh karena itu sininna tomatoa malebbi'e ke hadirin, perlu naje yakko to sappa jama-jamang, irita iyaro anak-anakta, iye, engka naruntu jama-jamang, tanai memang ni, engka mogo tu tana massempajang ko tajama itu. Magai 10 juta talolongeng, neke de tapagau'i parentana Puangnge, terutama isengnge sempajang, yakin dan percaya, degaga barakka nataro Puang Allah Ta'ala sininna talolongengnge ri jama-jamatta. Tega barakka. Mungkin ada yang bertanya, "Ah, anu hallala ji lo pagau iya sasi. Galukku iye. Iya mumai. Tania anunna tewala." Cocok ni. Sininna tu hallala e belum tentu mabbarakka. Tapi sininna mabbarakka e hallala maneng. Nah, sekarang pertanyaannya, magi na de nabbarakka? Yang pengen de nabbarakka nasaba tania riona Puangnge nariyaki dalle'na. Tania riona Puangnge. Magi nasaba de napagau parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting untuk diketahui. Jadi itu sempajang, Bapak sekalian, bukan hanya mempengaruhi kewajiban kita, tapi napengaruhi iyaro dalle-dalle engka esso wenni talolongeng narekko de tapagau parentana Puangnge. Tania riona Puangnge naringi dalle pada akhirnya teddingi barakka'i, nauzubillah. Ini penting. Akkitaki gere. Biasa engka anak-anak, anakta lah. Ya, anakta. Iyaro anakta yakko ele, pada millau dui. Engka ro millau dui, di tamae. Engka toro, wih, nyameng po batena maringi dui. Kadi mala nae. Salim dulu, capu-capu na, hati-hati na. Tuh. De nametta maddeppe si millau dui nomoro 2 e. Laicairi jolo. Alangka manengi. Kuttu. Isuro makkeda jolo. Megangi jolo na lao-laona. Malangka nakatto jolo nappa narik dui. Alani. Kemana kuttu. Yareng mato dui, tapi ya makkoro ikatto jolo. Icairi jolo. Wingerrangi bicaranna gurutta tuku mappesantreng napodangi tomatoa-tomatoa engke hadiri wettuero, makkeda iya ko tarengngi dui anakta melo massikola kasi, aja tacairi nappa tarik dui. Makkeda gurutta magai, makkeda iya ko macaiki nappa tarik dui anakta tu degaga barakka tu nale tu anakta tu degaga. Niro naseng sappa supaya mabbarakkai pakkamajana, marummu natarima paddissengengnge. Tapi ku tacairi takatto inappa tarik dui. Jadi ero na kasi tuli masitoni nyawana lettu kuro assikolangnge, engka to naterri manre jalangkote. Kede pabbulu jalangkote mamu terri na naseng naketto ka emmakku. Kamu paga manyameng yanre ko to terri. Iya, coba-coba mi kare jolo, tari napaki manre. Degaga. Artinya itu satu contoh. Tapi ero nangnge pertama manyameng nyawa malengi dui, pamagi, manyameng isuro. Tapi nangnge makuttu isuro, jadi aja takkeda iyaro tomatoae magi pale nalengi dui, maka magi pale, magi takkattu anakta nasa aga kuttu. Mappitarengi dui nasa anakta sa. Apa gitu? Puang Allah Ta'ala nareng maneng tu dalle atanna. Makanya aja kita masiri ati, makkeda magi ro bole bolaku ya na, de tu nangka lo na juma, de tu nangka lo masigi, de aja nangka nassempajang, maturi mende dallena. Iya, biasa kan mubai di pallawangetta. Maderri to nangka maccuri nasa. Magi jiti ku sapu di tu massempajang turi mende dalle nasa. Jadi itu perlu tu massempajangnge. Nasa waja tu jaji. Maccio topa. Te. Jadi biasa engka tanika makkeda magi ro Ustaz, nasa engka bali bolaku, de nassempajang jadi jina kenapa jama sigi. Mana keturi minri mana dallena. Makkeda ka maka nabela tajello engka ro lacinae we tania sellengi sogi luppu. Ko iyaro mi jello, iya itu selleng mo kalau cina lacika mata. Lacika mata dia tania selleng ku sogi tallangga-langga, de mo jana mo makkeda kuasai lino, makkukui pa lacika mata. Coba. Tapi aga bedana? Ah, iyaro silengenna nangnge. Makkeda engka nariaddalle Puang Allah Ta'ala napateddingi barakkae, engka to nariaddalle Puang Allah Ta'ala. Cedde'mi ti mabbarakka, manyameng nanre napake salama lino akhirat. Ini penting, makanya carilah yang berkah walaupun sedikit. Pappasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Sappai na jama-jamangnge namoa cedde'mi yakko iya mo napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe pada lisuki paressa jama-jamatta. Iya moga mabbarakkae. Nitto kana tari-tari tai nappa yala duina. Nitto kana tando-tando tai yala duina. Ini penting. Hati-hati. Dunia ini sementara. Iya. Nah, hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Jadi, iya kungka ri pallawangetta anakta tekangkangngi wassempajakki. Iya, sempajakki. Idi tu namarigaga idi tomatoa-tomatoa ku tudang-tudang makkoro, pulu sibawa anakta, kani pole Makassar, kani pole kega, kani pole kega. Kebetulan waktu libur. Engka tomatoa aja, maderri kapang de nengka nattiri na tesso. Lisu si anakna. Okko pesantren na massikola, 3 minggu nappa lisu, siuleng nappa lisu. Sesso bawa de nengka nattiri kapang, lisu si anakna. Padahal itu tomatoa bos kele perlu irung ke papparingerrang lokko anakta, ko sipulu-pulu ni, na aja lalo na mallupai sempajang. Aja lalo. Degaga tu na barakka ipole ko disempajang. Iya mi tu matu na ipake boko losa di munrinna Puang Allah Ta'ala. De na marigaga paring-paringerrangi anakta makkuro. Dan itu akan melekat. Kapan sering disampaikan, melekat. Iya. Jadi biasa tomatoae na rampi-rampiengki kasi'na ko tu tudang-tudang aga napau nasawe sempajangnge na aja lalo. Aja lalo tallupai sempajang. Ini. Engka to ro pappasenna tomatoae maderri napau. Ya, sipulu-pulu ro kale paringerraki na aja lalo muale ko tananutta. Iya. De napaja ingerrangi lettu pakukoe we. Aja lalo na yale ko tananutta maka tu nyameng yanre ko anutta matoa yanre. Anutta matoa ipake manyameng tu na aja lalo yale na ko tananutta. De napaja naparingerrangi tomatoae. Sehingga idi mingerra toni. Ipangajari siro naparingerrangi sisilessurengnge. Ketu pasenna ambo tu aja lalo. Aja yale ko tananutta. Itu akan melekat. Tapi ko degaga paringerrang, engka toro maderri mungkin marengngi papparingerrang anakna, ya, de natama garisi. Muji tu na pappaseng-paseng nasenna iya podakki. Iya ko de mulle massempajangngi na aja na massempajang. Yang penting makanja sipa'mu. Ini juga ini keliru ini. Itu. Yaseng iyaro gamena pasengngi anakna nasa, wah, paseng-paseng tu na. Tonna ko de mulle massempajangngi aja na. Yang penting sipa'mu pakanjaki. Wah. Iya. Nah, tentu insya Allah ya ko di depan masigi, passempajangnge suka mendengarkan dakwah. Tentunya ada penyampaian-penyampaian yang mungkin mengarah kepada kebaikan untuk anak kita. Maka ini tanggung jawab. Iya. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Jadi perlunna yasengnge sempajang tania bang makkeda sebagai kewajiban untuk kepentingan dunia akhirat, tapi juga adanya kepentingan keberkahan insya Allah. Iya. Apa kapan itu massempajang? Lino akhirat nasulang. Tapi sebaliknya, iya ku sempajangnge ipakanjaki, napakanjaki itu ipakkalino Puang Allah Ta'ala. Magi na wedding? Coba tabuka-buka ni baca-bacana sempajangnge. Rabbighfirli, taddampengka, Puang. Warhamni, amaseika kasi, Puang. Wajburni, tutupi kekuranganku, ya Allah. Warfa'ni, tapatarakkaka kasi, Puang. Warzuqni, dalle'ku, Puang. Ke dalle'. Setengah mete diga dalle' ko sempajangi. Itu. Sala itu ko engka tau makkeda, itu di massempajang, massempajang mulia mangamme suruga. Wah. Aga koro ko liweng suruga? Degaga. Tapi begitulah bahasanya tidak salat. Jadi itu sempajang tania bawang akhirat, Pak. Tapi lino ke, warzuqni. Sininna nangi tapi. Ih, Rabbighfirli, taddampengka, Puang. Warhamni, tamaseika, Puang. Degaga wedding kejadian ko tania pammasena Puang. Makanya ini setiap waktu kita salat, duduk di antara dua sujud, dibaca, warhamni, tamaseika, Puang. Bettuanna, ina tania pammaseta degaga kejadian. Wajburni, tutupi kekuranganku, ya Allah, warfa'ni, tapatarakkaka kasi, Puang. Iya ko Puang Allah Ta'ala ilo napatarakkaki, degaga wedding mahalangi. Tapi iya ko waramparang ilellu nasaba meloki napatarakka tauwe, iya nacappu waramparangnge yawana kaminang mariawa tongko. Makanya minta kepada Allah, warfa'ni, warzuqni, dalle'ku, Puang. Itu. Jadi, biasa narampe gurutta Sengkang makkeda, iya ko engka tau naseng passempajang, pabbere jama, na de namelo mattuju dalle'na, makkeda gurutta, suro lisu paressa-paressa sempajanna. Unruhi demi nasala cocok makkeda, meka massempajang supaya dalle'ku de. Asal tapi tako tajami sempajangnge, insya Allah engka dalle'ku tu nalomo-lomongi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah warzuqni. Wahdini, petunjukta, Puang. Degaga. Ina tania petunjukna Puang Allah Ta'ala. Labekki idi tolino. Tapi petunjukna Puang Allah Ta'ala tolo masigi e. Petunjukna Puang Allah Ta'ala malomo ipagau perintahna Puang Allah Ta'ala. Wa'afini, adisi-disinga Puangnge. Wah, iya matanre tu dilelei. Masemmemmi, bolokammi, de gaga jaji. Degaga. Tapi yakko tu madising, subhanallah. Yakko tu madising, de toji nakkedagani lo Puang Allah Ta'ala. Iya, nasuro massempajang, iyaro wita makkukewe kakurangetta sesana tau linoe. Iya ko malasai, melo makkamaja mega na madising. Ko malasai, tama rumah sakit. Kengka gama pabbura ko tu tari masuli-suli, iya ko yanre mento madising. Dia apa gaja mina makkuaro. Itu. Onro melona madising, melo maja sekian juta, sekian juta. Tapi ko madisingi, marommo digami makkamaja. Kega lebbireng, madisingi waja ni malasai? Lebbi madisingi waja, maka nasse. Itu. Aga pakkamajana, nillomi bawang Puang Allah Ta'ala makkeda, sukkuruki pabbereku, sujukko. Ini kewajibatta. Itu. Tapi ko malasai, melo maja maju tana madising. Tapi ko madisingi, marommo digami makkamaja. Hadirin wal hadirat dirahmati sininna tomatoa malebbi ke hadire. Seterusnya, makana jadi akko yasengnge lino tu bawiang hadir, de namarigaga ilellung lino dengan catatan ingat akhirat. Apa engka to prinsip makkukewe biasa pendapat, kade de to tu naperlu ilellung lino mate mo tauwe. Tapi ko degaga dui samanna to mate. Narekko makkeda magi sije'na, loppo-loppoi bola itu Ustaz, ka makanja ko maloppo nasaba mate moje tauwe, nako biccu bola mate matokki. Maloppoi bolae mate matokki, lebbi maloppoi na tu mate. Aga kanja'na ko maloppoi? Ko engka mo dalle rekeng na dipaloppoi, alhamdulillah, makkukewe mabbarakka ni ruasa bola sa magai, nonroi na pakkapala Quran. Iya, na coba nennangnge, de namaloppo kede kendu ni itu taro na, tapi engka kae de taro ku timunri, engka tu kamar sekian, lantai dua. Iya. Engka bali bolata mappabbotting aga manyameng poda-podang. Gitu. Engka mata mutta sappo degaga nonroi bawa melo bola, kakaro kamar salie. Aja moga tessa, wih, kanja pa bali bola. Tapi yako biccu bolae, weh, mappikkiri kisa dipodangi te bawa melo mai. Lo amma na sicipi-cipi kalau makkutu melo bole bolana lo bimutukki. Maka cika digenre seumpamanya sini tu, tapi yakko melo bolae tapake makkasiwi pakanjaki niatta tidak apa-apa. Itu. Leki oto. Niakan memang niaro makkeda Puang. Taringa dalle kasi welli oto pake makkasiwi. Engka si dalle pasti lain si. Ko engka si dalle paganna dua. Mani paganna dua, manyameng ko engka bali bola minra, kemi tapake ketu, iya pake. Tuh. Jadi artinya apa? Insya Allah, iya ko idi tu sellengnge masawala dalleta, apalagi iya ko idi selleng makanjai pemahamatta, makkatenni die, wedding makketuju die ko madecengnge. Daripada orang-orang tidak benar memegang uang, napake mi aga, nawajani maksiat supaya berkembang. Coba. Ini kekurangan kita. Itu. Akkalawaki, Bapak sekalian. Illauki dalle halala, sappai halala ina barakka Puang Allah Ta'ala. Dengan niat makkasiwiang. Nyamanna to kongka to sogi, Pak. Selleng makanja pahanna nasogi, we, mabbangung masigi, macenne. Itu. Engka wenni ro suruntu Bapak yang hadir. Engka masigi, Ustaz, sementara saya bangun sekarang ini, ada tahfiz di sini, baru-baru saya lagi peresmian masjid kita di sini, saya lagi coba buka di Berru, di Pangkep. Wih, nyamanna ko tau makanja pahanna makkatenni die. Tapi ko tau dena makanja pahang agamana makkatenni die, massumo duina, massawer. Oh, pakkelomi. Tuh. Okko menu dena sicocok agama, justru massumo duina. Tapi ko agama, degaga. Inilah pentingnya uang itu berada pada orang-orang yang benar. Mala sini teman-teman lebih kengkatire tabe. Waktu saya selesai ceramah di Papua, engka tau kuro podakka. Makkeda iyanaro panreseki kamputta makkukkue, Ustaz. Nasaba magi dui, magai. Biar tidak jadi pejabat, yang penting bisa menguasai pejabat. Inilah yang terjadi. Tipa. Wedding kembang masya iya ko tau masalah makkatenni die. Tapi insya Allah ko di mana tu? Aja ni mari gaga. Yang penting sappai untuk kepentingan linota, aja tallupai akhirat e. Pole dalle e, pasu sekke'na, sappa bali bolata lo terri-terri di gananre. Tapi ko tolina makanja pahanna, nawarekkengi duina, wedding masu sekke'na, nasu sekke'na, engka bali bolana terri-terri di gananre, kamu tu mati gerro. Kiri bali bolana yang kelima mu. Ini perlu, pemahaman kita perlu diubah. Hadirin wal hadirat rahmati Allah. Yang terakhir, niloro ti Puang Allah Ta'ala, wa fil akhirati hasanah. Untuk akhirat ta iyewe justru lebih penting. Ya ko de tulle lolongi nyameng-nyamengenna lino, kebahagiaan lino, takkurangi laloi kebahagiaan akhirat. Kenapa? Jauh lebih hebat kebahagiaan akhirat daripada kebahagiaan dunia. Makanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah." Bokongi memeng ni alemu daral akhirah, untuk kepentingan akhirat. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Neke aja mallupaiwi linota. Jadi dua ini harus, kedua-duanya harus, Bapak biasa nonton bikin kayak tadi. Jadi ini nomor tiga, ilalu linoe. Narapi waktu akhirat, ini akhirat sih. Engka masalah daleta, pasu sekkena, pasu sidekkana. Bahkan kalau perlu, engka metto tau, Pak, iya ko makanja pahagamana, ero to sogi makanja pahagamana, nasappa metto kasi ero to weddingi naturu. Weh, subhanallah. Engka turu nampura jadi. Weh. Ih, engka ma biasa mangampo-ngampo dui, kasi aja na mamporangi. Mega to madderiki, keda we Ustaz, nasikku to, na tedi to na lolongeng. Iya moro magala itu rimmalai. Ke itu matoa kasi digana jeppa, to peddi digaga, apalagi ko to peddi nasai masiri kaje kasi allo makkoro, mappulung-pulung. Iya, coba gare bagi dengan baik, kena sasaran. Iya ko makanjai pahanna te makkatenni sengnge dalle. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke hadire, takkuragai dua onroangnge, aja lalo na makkeda seddi bawang, lino bawang, makkita mate marengkalinga do cilie. Sininna to engkae napancaji Puang Allah Ta'ala, sininna manyawai, musti nola maneng yasengnge lisu ri pammasena Puang. Kenapa? Bukan mati adalah mati untuk selamanya, tapi hanya dipindah tempatkan. Kita ini hanya lewat dunia, laloi bangko lino sini tomatoa malebbi kengke hadire. Engke palalo silalona jaji na jokka. Engka to runangnge mappacaddio-dioni namate, engka to SD namate, SMP namate, SMA namate. Yakin dan percaya, accappakenna iyewe ipalaloki ko lino dengan tujuan leloroki mabbokong untuk lolongi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala seng kebahagiaan. Ini penting. Oleh karena itu, janganlah kita bosan berdoa, meminta kepada Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Saya yakin Bapak Ibu yang hadir, iya ko ipakanjaki moto ibadata, terus selalu baca doa ini, maka insya Allah, iya ko pakkelinottami, mabelani yasengnge, maperri. Iya ko engkaki pakanjaki bacana iyewe, terus di tuntunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kita laksanakan dengan baik, perbanyak beribadah dan perbanyak bersedekah. Saya yakin, insya Allah lino akhiratta napatuju Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian mungkin sempat saya sampaikan. Engka towi tabarakkai. Tinri panasuro-suro tau. Ya. Sikoniro, walaupun sebenarnya saya capek, Bos sekalian, tapi tadi malam saya tiba dari Makassar sekitar jam 11 lewat. Tapi marenni panitia kasi kaya, insya Allah saya usahakan. Ya, masih pe kasi ini, Pak, tu syukur mi tilalangi. Wah, luar biasa. Tapi karena riorang uttamana tu, ya, paddoang uttamana, na masih Puang Allah Ta'ala, napitotoroki siruntu-runtu wettunna subuh mabbarakkai. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.